Ja aitäh, härra juhataja, head kolleegid. Nagu selle seaduseelnõu nime taga sulgudes on öeldud, selle eesmärk on taastuvenergia kasutuselevõtu kiirendamine. Mis näitab seda, et nii nagu mujalgi Euroopas, ükskõik mis maailmas meie ümber toimub, ega siis mingisuguse hulluse pähe võtnud liberaalne eliit ajab oma joru ikka edasi. Ka Hispaania peaminister peale suurt elektrikatkestust seal järgmisel päeval läks pulti ja ütles, et tuumajaamad paneme ikka kinni ja taastuvenergia ei olnud süüdi. Nii et loomulikult meil ei ole tegelikult Eestis vaja eelisarendada ega kiirendatud korras arendada juhuenergia tootmisvõimsusi, sootuks vastupidi. Meil on vaja keskenduda juhitavatele võimsustele. Lähitulevikus võiks need juhitavad võimsused põhineda meie omamaisel ressursil, põlevkivil ja tulevikku vaatavalt muidugi peaksime tegema kõik selleks, et tuumaenergia kasutada Eestis võimalikult lähitulevikus. Aga siin on neid eelnõusi, mis seda taastuvenergeetikat puudutavad täna mitu, nii et ma siin võib-olla rohkem peatun sellel menetlusel ja selle kvaliteedil, kuidas meil see seadusandliku raamistiku kujundamine käib. Nagu eelnõu ettekandja kolleeg Aab ütles, siis enne jõule juba toimus selle esimene lugemine. Toonane kliimaminister Yoko Alender rääkis meile, et on kiire, on hästi vajalik, arendame taastuvat ja hea eelnõu on ja toetage ja kõik see jutt, mis siin alati juurde käib. Nii nagu kliimaministeeriumile kombeks, kiirustades oligi eelnõu tehtud ja soov oli sellega kiirustades edasi liikuda. Nüüd sel kevadel, üllatust, avastati ühe arendaja tähelepanekute toel, et siiski oleks vaja veel oluliselt seda eelnõu täiendada, elektrituru seadus oleks vaja ka suures osas ümber kirjutada. Ja kusjuures enne siin küsimuste ja vastuste voorus üllatava avameelsusega kolleeg Aab täitsa tunnistas, et ta saab aru küll, millest ma räägin. Et seda oli hea meel kuulda. Ja kuna need muudatused, mida siis teha sooviti, olid nii mahukad, siis sündis otsus, et siiski ka Riigikogu liikmetel võiks olla võimalus need muudatused läbi vaadata ja vajadusel omapoolseid ettepanekuid teha. Nii et kõik need, kes arvasid, et see katkestamine, mis päevakorrast välja paistab, ongi soov selle eelnõu menetlus katkestada ja eelnõuga mitte edasi minna, siis nemad kahjuks saavad halva üllatuse osaliseks. See taastuvenergia arendamise teerull ei ole plaanis koalitsiooni poolt peatada. Selle elektrituru seadus ja kogu elektrivõrku ja turgu puudutava seadusandluse kiirustades muutmisega on meil ajaloos palju näiteid, kus see kiirustamine on viinud selleni, et siis tuleb kiirustades jälle muuta seda, mida just muudeti, et turul jälle asjad enam-vähem mõistuspäraselt toimima hakkaksid. Aga ma ütleks, et selline vastutustundete käitumine kliimaministeeriumi poolt on muster, mis saadabki kõike, mida tänane peaminister Michal teeb. Tema selle kliimaministeeriumi lõi ja seal need rattad niimoodi pöörlema pani, aga kui me vaatame siin selle eelnõu kõrvale veel mõndasid muid aspekte, mis tegelikult peaministri tugeva poliitilise juhtimise korral võiksid paremini sujuda. Võtame siia kõrvale näiteid, et sagedusreservi hoidmise tasu plaaniti, et läheb aastas 60 miljonit, märtsis läks 14, eksperdid arvavad, et vähemalt topelt see 60 miljonit ehk siis 120 miljonit kulub, võib-olla rohkemgi. Kolleeg Kadastik raputab pealt, temal on ettekujutus, et äri toimub niimoodi, et ettevõtjad tulevad turule, et inimestele midagi hästi odavalt pakkuda ja oma kasumi arvelt seda teha. Elame näeme, mis aasta lõpus saab. Automaksuga toome veel näiteid lohakast juhtimisest. Löödi inimestele kirves selga, eriti suurtele peredele, maal elavatele inimestele ja prognoositi, et registreerimistasust tuleb 137 miljonit. Esimese 4 kuuga on tulnud 18. Nii et sealt jääb riigi rahakotist prognoosiga võrreldes jälle tummine selline ligi 100 miljonit puudu. Nii et Michal ja Ligi võivad meile siin käia irvitava näoga rääkimas vastutustundlikust rahandusest, odavast elektri hinnast ja kõigest muust, aga nende kompetentsus paistab iga päevaga aina enam välja. Nüüd, mis puudutab seda katkestamist, siis meie fraktsioonil on siiski hea meel, et see katkestamine tuleb ja seaduseelnõu menetlus mõneks ajaks peatub, sest ajad on turbulentsed, iga päev võib tuua üllatusi ja võib tuua ka positiivseid üllatusi ja võib-olla selle 5 päeva jooksul juhtub midagi sellist põrutavat veel, mis koalitsioonile mõistuse pähe toob ja täna katkestame, aga siis jääbki sahtlisse see eelnõu vedelema, nii et olgem optimistid. Aitäh! Suur tänu teile!